Gal nukhah pen English pao a Anglo-Kuki War kiti kum 3 kasat u jong, vannoi leiset in ahet. Im theilou, selmang dingin ijat kigoi jongle, tua hung hingdoh kit ahitai. Akipan ahitai. Hijeh chun Pathen, nangman katu kachate, kasopi u kanao ho, adeh den haosa ho lungthim a hung cheng inlang, hoilanga kal kasut diu ham ti chu nunao chapang hesoh kei pon tin, lamdih a neipui uva, na Lhagao Theng in neilamkai uva, nanung kajui uva, vannoi leiset hi mitin chenna thei, chamna a um thei ti hi kamu uva, mi jouse chamna deilou ho, mi gam a vaihom lele kithuneisah ho hi kadou u ahin, British jong kadou un, tun jong hitabanga mi gam lah a peh a guhthim a guhmang ding ti ho jouse hi kadou u ahi. Koima kadou pouvin, kasopi ho Naga ho lah a mi phabep gal in hin bol uvin. Ipi dinga hiche nabol ham ti, March tarik 29, 1994 chun MBC Center a akidong in asei thei tapou. April tarik 4, 1994 chun KCC Center a akidong kit in asei thei tapou. Mi that a, kho hal a, sou le va gal bol hon ipi dinga abol ahi asei theilou u chun, kagingmo tauvin mi nagoi hinte ti hi katahsan u ahi. Hijeh chun hitabang chom jongle Pathen nangin hesoh kei in keihon sei hijongle vang, athilsoh ho hin tuni geiyin kum 25 ache tan, achamcham in ahin seidoh tan, kei kahi bou e, abol se ti jong akimandoh atam tai. Kukiten mo in thil kabol pouvin, kakholtoh chat uva ipi dinga thil chi ho hesoh ham ti kamudoh teng u chule na katoh pat u ahin. Tumasa kabol ho jouse u chu gollhang chapang hon alungphal ngam a, anu apa sopi u nao huhna le agam huhna a panna ho jouse jong te bolkhel u tamtah um intin ngaidam in lang. Hitabanga ihuh diu chu aum tapon. Nangin kachate ho, katute ho namanchah a, mi tamtah jong athi lou ahin. Vui louva gamtin a thisan long. Hitabang chun kapu kapa teu thisan lonna bana, hiche gamsunga hi thisan a kachohsa u gam ahi ti kahet uva, koima chan eipeh u ahipoi. Kagenthei laitah uvin, Delhi langa, Bombay langa, Calcutta langa koima chan eihung kithopi pouve. Kapu kapa teu changseh a pang ahiuvin. Neh ding ahelou phat uva, kalsah na ngah ule, achunga vaihom dei ho, British hon, kanoi alut tan atia. Jou bon ni jou lou, ipi dinga nanoi a kalut ding ham ati jeh a, songkul a ahet jeh uva chu agam hi songkul lutna kona ahuhdoh u ahi Pathen. Hichun atu achate amaho jong phattheiboh in lang. Chule keihon tuni geiyin koimacha government jong kadou pouvin, kachenkhompi u koimacha jong kichepna kanei pouvin. Hitabang thudih louva um, kachung uva meibol banga um ho jouse khatvei nasem le lengmang jeng thei ahi Pathen ti katahsan ahi. Hijeh chun tunia kakikhopna uva hin nangman mihem lungsunga thu nahin sei in, keihon kasei u ahipon. Chate naote hon mi katam phat uva hi kikhen thang a eingaito u ahin, kakikhen pouvin, kikhen thei kahi pouve. Pumkhat hisa kahiuve. Keihon kasem uva pumkhat hiding ahipoi. Nangma sem a pumkhat kahina banga hi kadintoh chet uva kapu kapa teu banga British thi jou tabang kicha le hila apan ngam tabang uva chu lungthim kanei theina diuvin hatna le hanna neipe un tin katao ahi. Tabang tin katohna lam jouse uva katoh khelna ho, amasapen in kanam mite hi pha henlang, kitoh henlang, lungdil in cheng leu keiho hi neikou khoh lou diu ahi. Moses nakou a ahi chu, agenthei uva nakou ahi. Hou natong kahi cha tua um ho chengse jong hi kabol khelna ho jouse lungset tah in neingaidam un tin katao ahi. Kachonpha uva kati pouve. Keiho le keiho kithat jong kahi. Hiti ho jouse sel theilou kabol khel ho jouse neingaidam un. Nangaidam jou lou hel dinga ahile, keia kipat in katoh khompi ho jouse jong kamin u navan lekhabu a noimang in Pathen, kaphachom pouve. Hijeh chun hitabang kadinmun uva hi mi ngaidam thei nangin, kamonau masan ngaidam in lang. Anina kachung uva gal kibol hi koi ham? Tuni geiyin asei uvin, agal bol ten jong he hih uvin. Keihon jong kahe tapoi. Koi pen in gal abol ham ti hi. Naga hon independent jalen kadel e ta gal kabol e atiu le. Akal a Kuki ho toh kisat kahi ati kit u le. Ipi asei ham kahe thei tapoi. Adih tah nei hetsah tauve kati nom e Pathen. UN gei a kichen ipi ham ti kamu tauve. Hijeh chun tua hi kal kasut khom nau akipatna hi hen lang. Abana kamachang na diuva neipui peh un lang. Katu kachate ho hat tah tah ching tah tah ho hin. Alhompi akijamtoh theilou a, kal asut theilou ahi. Tua hi alhompi ahung kijamtoh thei a, lamlen, lamdih, lamphei a kahung theina diuvin. Na lhagao vin neimakai un, nanunga hung kijoh nung e tia katao ahi. Athumna a chun, Pathen, kachung uva vaihom kahi tia thusei ho. Hiche ho hin ahin abol teitei diu kadei uve. Abol theilou hel u le, keiho chunga thu aneilou ahi ti hung kilang mai thei ahi. Keihon kasei thei pouve. Keihon kalung jo pouve, bol un kati uva hipon, kavaipoi ti jeh uva kasol u ahin. Akin abol lou le, ipi dinga hiche gamsunga thu kanei ding ati hon. Hiti ho hi chate tute nagel khan a, lungthim dih a, apha koima jong phun lunghang lou ding. Chule koima jong vetda lou ding. Chamdel a chenkhom ding. UN in danpi asem banga, UN dan a kacheto theina diuvin. Kukite dan neipui un lang. Namtin in dan anei chen, keiho jong dan neisa kahiuve. Hijeh chun kachennau gamsunga konin neikaidoh un Pathen. Kapu kapateu longlupna hin, agu chunga pansa hung tao kahiuve ta. Hijeh chun nang muchi bangin keidoh san lang, lungset tah in. Tunin ilhum kei a kakikhopnau hi hen lang. Chule mun chom mun chom a kaumnau hijongle. Nang kamu lou uva hin kalah uva nangma nading jing e. Kabol jouseu nahe. Thusei la sa hon jong nangma lungdeina kabol doh theina diuvin. Ataopa kei jengin jong. Kasei bang chun, Pathen. Kamonau eingaidam un lang. Lamdih neihil un lang. Lamlhongpi. Vangam geiya kijot lutna thei lampi neipui un ti. Chang jouse chu. Thisan a eilhah u Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Thank you.